Pare, katagal naman ng pulutan natin. Hindi mo ano. Kala ko ba bumili na Andox yun? Ano ba? Kaya na pala eh. Wow. Kanina pa ba kayo minum? Oo pare, kanina katagal mo naman pare. Dito naman yan. Ngayon siya pare. Wala ko. Ngayon yun ay matagal lutuin pre. Lutuin. Ilagay mo sa bibig mo. Agatin mo ah. Huwag mo ibababa. Mahulog, huwag mo ibababa. Huwag kayo yung masarap. Tingnan lang. Ilong mo. Ganyan mo lang dyan. Kaya tukod. Salamat ka, pango ka. Achoo! Tingnan lang. Mahulog yan. Dila ka para pag nalagay. Yan, dila ka lang. Labas mo dila mo. Ayun, ganyan. Ayun, labas mo dila mo. Dila ka lang. Okay, bulsa. Okay, tik. Ano yan lang? Bato. Dila ka lang, Ching. Ganun. Oy! Balik mo ulit sa ilong. Patay! Uy, hili yun, bay! Hili yun! Unsa in English iro? Dog. Unsa in English iring? Cat. Unsa in English og ulan? Rainbow. Unsa in English og pan? Panisal. Unsa in English og yuta? Yuta. Unsa in English kandila? Nalagkot. Unsa in English og bangko? Silya. Unsa in English og suga? Purisin. Unsa in English og eraser? Kurulya. Unsa in English og lapis? Ballpen.
Ballpen. Dili. Unsa in English lapis? Diba? Korolya. Oo. Unsa in English ballpen? Korolya. Unsa in English potpot? Ido. Unsa in English og series? Kulbas. Unsa in English og jeep? Pajero. Hello. Unsa in English og unsa pa? Bike. Bisikleta. Hello. Bright kay bay. Unsa in English motor? Tricycle. Unsa in English og sigarilyo. Magburo. Unsa in English og balas. Simento. Unsa in English og sagbot. Bermuda. Unsa in English og bulak. Flowers. Yes, flower. Unsa in English bulak? Flowers. Yes, flower. Flower. Unsa in English og tubo. Patimbang. Unsa in English og dagat. Lansa. Unsa in English og sakayan. Speedboat. Unsa? Speedboat. Unsa in English sakayan? Speedboat. Speedboat. Unsa in English shampoo? Some self. Unsa in English og buaya? Koraday. Unsa in English og barko? Suprepere. Unsa in English chini? Ang halig ng bata. Lad? Ang natin na Lad. Uy! Tangali na, uy! Girlfriend mo nasa labas! Gago, wala akong girlfriend. Diba?